Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
horas ma dihita salhuna tapukama parminggota di manogoton martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Upasu-pasu hami mahamusian bagas joro ni Tuhani. Nunga di lehon Tuhan debata hati uron dihita. Alani i tapuji jala tapasanga magoarna. Marede mahitasian buku ede nomor 10 pitu. Ayat sada tolu dohot opat. Jaro maku
ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumapa langit dohot tanoon, amen. Amen. Aidang tarpauli ojahan na asing, dukon ni naung ojaki, ima Yesus Kristusi, ay siyan asin ni rohana do, umbahen na malua hamu, dalan haporseaon. Jalan dada alamang ulahon patik, si lehon-lehon ni debatado, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, marlas ni roha dohami ditikion, ala bohosa darion 507 tahun mareformasi Martin Luther, uhaporsei hami do 507 tahun na salpu, na di pargogoy hodo na porsea diho, ima Martin Luther, lapajong jokon hapolinon huria natutum mardalan di bagasan hasitongan, dohot hatigoran marguru tuhatam, jalataka sujalo hami parbueni ulaon nai, di huria sahat tutikion. Pasu-pasu masude jolma nama kaporseiho, jalan na toktong pai baru dirina, asa sundenggan rohana songon ho ale debata Jahoba na denggan roha. Uhaporsei hami do asini roham, na paluon hami sian dosa di portibion, dalallaho manogu hami satu banua gijang sogut. Ale Jahoba, hodo partano batoan nami, saya jalo matang yang nami alani asini roham di hami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu reformasi sadarion, imasian patik palimahon satu patik pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho jalaliling mangolu, itano nanilehon ni Jahoba debatam diho, patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatana setutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, atong ramangido gogo mahitasian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Mangulahon naho bartu patik mi. Amin.
pasere marohata martangi yang diadopan ni debata, mangido hasesani saluhut dosata tujolona. Taha porsiai do, ai nagirgir do nian todii, alai galedo ia daging. Jala di bagasan daging ido marhuaso dosai, alani i martangi yang mahita di bagasan rohatabe, mangokuhon aka dosa doho pangaloisota tu debata. Di pardalanan ning ngolu siganu pari, jojo dehita makalupahon lomoni rohani debata. Jala lomoan do rohata mangulahon hagiot ni rohata sadiri. Jojo dehita dang barani. Jala dang marsitutu pajong jokon hati goran ni debata di ngolu ni parsaurata. Alani tapasahat hagaleotan ni rohata tu debata. Asa ditangihon hita. Di ngolu namar huria pe, jojo dohita holan nama kaholongi huriata sadiri. Marasing pakilalata maradopon huriani dongata na asing sian huriata. Hape huriai ma parpunguan ni halak na porsea tu debata. Di bagasan pengajar yon ni huriai do dipatau hita manada asi ni rohani debata. Na paluan hita sian dosa. Huriai pamatang ni Kristus, naikon marsi haholongan jala marsi urupan, songon ruas ni pamatangi. Aisada dohita narap majalo asi-asi sian debata. Alani di jolo debata, rap mahita mengokuhon hahurangatai. Di tonga-tonga ni parsaurata di masyarakat, jojo dohita talu lama kajongjokon dame. Ape songon ruas ni huria ikon jongjong dohita mabuan dame. Mardame tu dongan jolma na jala mardame doho tunasa na tinopa ni debata di Portibion. Ngolu ni halak na porsia ima lao paulilihon na tinopa ni debata. Nuain di jolu ni debata. Tapangido ma asi ni rohana. Kita mangolu dalam maringanan di negara nama ragam ugamo dohot adat. Alai jojo dehita dang mengokuhon hadirion ni dongan naso saha porseon dohot kita. Akan nama ragam na taidai sasitong na gabisada dalan do di ngolu gaha porseota. Lao patad dahon debata sasadasa do debatata. Jala ibana majadihon saluhut nai. Ido alana dang jadi pisroha mamereng dongan, alai patuk dohita masih haholongan. Airap warga negara Republik Indonesia dohita saluhutna. Rak mahita mau ngokui ahurangata tuadopan ni debata. Nunga dipilit hona posom Martin Luther, songon reformator di huriami, asa anggia toktong marhai baruon huriami, marojahan tu panidangion. Olan asini rohamdo na paluon hami, sola gracia, olan alani haporsean tuhodo asar tarjalo hami haluaoni, sola pide, olan hatam do hata hasitongan, sola kriptura, jala di homa hamuliaon saliling-liling na, sola deo gloria. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa.
para siroha jala perdenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahen tuhita hobar tu aka dosata, jala dang di balos tuhita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Tajaha mahatani debata nagabe turupuk epistel di minggu reformasi. Natar surat di 5 Musa onom ayat sada saat rodisia. Tajaha mamarsikat soring. Alayon dotona aturan dohot uhum. Akanong tinonohon ni Jahoba debata munai. Odahon noton tuhamu. Asa ulahon muna di tano sisoluhon munai. Dung taripar hamu tusi. Atong tangihon mai ale Israel, jalari koti mangulahon akai, asa marhasonangan ho, jala asalam torop situ tuhamu, songon nang pinorbaga-baga ni Jahoba debata, niaka opum tuho, di tano habauran ni susu, dohot situak ni loba. Tangihon ma ale Israel, anggo Jahoba debata tai, Jahoba sasada sado. Jala ikon haholongamu Jahoba, debatam sian nasa roham, doho sian nasa ate-atem, doho sian nasa gogom. Jala ikon para ate-ate holongmu luhut hataon, akan amtonahon ho sadarion. Jala ikon gogo ommu mengajarhon akai tuaka anakmu, jala taringotamu akai, molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang merdalani ho di perdalanan. Manang lau mudung peho nang dung hehe muse. Jala ikon rahutolonmu akai bahen pakinandahan di atas tanganmu, jala bahen pangingotan di holak-holang ni matam. Jala ikon suratonomu akai tutohang ni jabum, doho tu pangubangamu. Ido sahatna, martua do akan natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Sejarah singkat reformasi dari Martin Luther. Martin Luther dikenal sebagai seorang reformator Protestan. Beliau adalah seorang Jerman yang mereformasi gereja yang pada waktu itu disebut Katolik. Sekitar tahun 1517,
dikenal dengan seorang yang sangat berani menempelkan 95 dalil yang dianggapnya tidak Kristiani. Di antara dalil yang direformasinya adalah mengenai indulgensia, yakni penjualan surat pengampunan dosa, Alkitab yang hanya dapat dibaca oleh pendeta dan tidak dapat dibaca oleh jemaat. Dalam pergumulannya di tempat persembunyian Benteng Waterbucht, Jerman, beliau menerjemahkan Alkitab Perjanjian Baru ke bahasa Jerman agar firman Tuhan dapat dibaca oleh jemaat. Di Waterbucht beliau mengajar berkhotbah untuk memperluas pembaharuan reformasinya ke seluruh Eropa. Pengajaran Martin Luther yang sangat terkenal adalah Solus Christi, Sola Gratia, Sola Fide, Sola Scriptura, Soli Deo Gloria. Keselamatan adalah pemberian Allah kepada manusia di dalam Yesus Kristus. Manusia diselamatkan hanya oleh anugerahnya dalam Yesus Kristus, hanya melalui iman. Manusia dapat yakin akan hal ini hanya oleh firman yang tertulis dalam Alkitab, dan hanya melalui firman-Nya saja yang dapat menuntun kita dengan benar untuk mengucapkan kemuliaan bagi Allah. Martin Luther juga adalah penulis buku Katekismus yang merupakan pengajaran dasar iman Kristen. Buku ini diharapkan dimiliki oleh masing-masing keluarga jemaat Kristen Protestan. Pada tahun 1546, Martin Luther meninggal dunia, namun teologianya dan reformasinya masih diteruskan oleh gereja-gereja Protestan hingga saat ini.
tahati dakon mahapor siaut tai, songon na hinati dakon ni dongata sahapor siaut di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isi maibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguh mihalak na mangolu dohot na mate, au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihalak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging nihalak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Horas madita salutna. Tebegemat tikting namasa diuriata di minggu pa 20 hondong turintatis 3 November 2024. Kunjungan pastoral Eporus HKBP di minggu tasadarion 3 November 2024. Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Rodo mengebati huriata HKBP Romangun ima kunjungan pastoral dalam marjamita di Parmingguan pukul 10 pagi. Pertanyaan week. Dari Rabu tanggal 6 November 2024, sada week utan kayu manis di bagas ni keluarga amang permin Panjaitan inang boru hutagaol alamat Jalan Rasa Mala Gang Skip RT 06 RW 06 utan kayu selatan tempat pertanyaan di ruang Timotius HKBP Romangun. Paduahon, wik duren sawit, di bagas ni keluarga Mang Edward Huta Barat, inang ane Borutobing, alamat Jalan Antareja nomor 21, Duren Sawit, Jakarta Timur. Patuluhon, wik Cipinang, di bagas ni keluarga Mang Bonardo Batubara, inang Calon Situa Kartika Borugultom, alamat Jalan Sodong Utara Tolu nomor 54 RT 07 RW 017 Cipinang Pulau Gadung Jakarta Timur. Paupaton Wik Pulau Mas Kampung Baru di bagas ni keluarga inang Nyonya Simanjunta Sintauli Bormanalu alamat Jalan Cemara nomor 2 RT 10 RW 07 Pulau Mas Kampung Baru Jakarta Timur. Dari Kamis tanggal 7 November 2024 Wik Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga inang evangelis Nyonya Sirait Rugun Boris Manjuntak Jalan Cempaka Putih Timur 10 A nomor 10 sada Jakarta Pusat. Minggu Reformasi di Minggu Tasadarion 3 November 2024 ima hari peringatan reformasi pa 507 tahun. Pembartusi di Patu Pahuriata do Parmingguan Reformasi di Sude Parmingguan Jala Tapatu Pado Marulaun Nabadia. Pandidion Nabadia. Pandidion Nabadia tudak danak Tapatu Pama di hari Minggu tanggal 10 November 2024 di Parmingguan pukul 10 pagi. Ruas ni huriata nana yang membuan dak danak manjalo Pandidion Nabadia asaroma mendaftar huhut marguru di hari Jumat, tanggal 8 November 2024, masuk pukul 10.30 di gereja. Jala dibuan mas surat pengantar sian situawik, dohot kartu keluarga huria, dohot akte kelahiran dakdanak. Purna Bakti Hasituaon. Di hari Minggu, tanggal 10 November 2024, nanengro, di Parmingguan pukul 10 pagi, di Patupa Huriat Tado pelepasan Purna Bakti Malang Pensiun Tuinang Situa Rospita Boru Sitorus
Situa Wik Kampung Pertanian, alanunga memasuki usia 65 tahun, nah di tanggal 7 Oktober 2024. Konven Pendeta Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin, tanggal 4 November 2024, masuk pukul 10 WIB di Patupa 2 Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Gereja HKBP Resort Cijantung, Jakarta Timur. Pangula Goktiki keluarga, Pandita Pensiun keluarga, Ina Sarfat, Asa Mandohoti Konveni. Bulan Diakoni HKBP Rawamangun. Di bulan November 2024 tahun, ditotopon huriatado gabi bulan Diakoni HKBP Rawamangun. Hombar tu program kerja anggaran Dewan Diakoni, seksi Diakoni Sosial, seksi Pendidikan, seksi Kesehatan, seksi Kemasyarakatan, torop doa kegiatan pinatupa Diakoni tusude ruas ni huriata HKBP Rawamangun. Disude permingguan tapatupa do papungu dana operasional marhite amplop na pinarade ni huriata tu program Diakoni di tahun 2024 tahun. Sude maruas ni huriata berpartisipasi marhite pasu-pasu nong tajalau sian tuata. Amplop dipasar di pintu ni garijata marhite petugas Dewan Diakonia. Parhion Ama HKBP Rawamangun. Tapatupa do kegiatan Parhion Ama HKBP Rawamangun 2024 do tema kaum bapak sebagai kepala dan imam di keluarga. Efesus 5 ayat 20. Panitia Parhion Ama mengundang Sude Ama asa mandohoti Parhion I puncak Parhion Ama di Patupama di hari Minggu tanggal 10 November 2024. Seksi Parupuan Huria. Ibadah gabungan Parupuan Huria di Patupa di hari Kamis tanggal 7 November 2024. Ibadah gabungan dimulai marhite pemeriksaan kesehatan masuk pukul 10.30 1.15, ibadah pukul 15 16.30, dohot seminar kesehatan masuk pukul 10.30 1.17.45. Pemeriksaan kesehatan seminar kesehatan bekerja sama Rumah Sakit Columbia, tema seminar infeksi saluran kemih. Apa yang harus diketahui setiap perempuan. Jala di Patupado pemeriksaan gratis asam urat, tensi, gula darah, kolesterol. Sude ma ina huriata mandohoti kegiatani. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Edward Iskandar Siagian, ruas ni HKBP Resort Petojo Jakarta, anak ni Amata Toga Siagian, tubuh ni Inata Dharma Borulingga, do tunanganna Maria Esrawati Boru Datubara, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Penggilingan, Boru ni Amata Pendeta W Datubara Nahinan, tubuh ni Inata G Boru Banjarnahor. Pamasuk-masun di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 di HKBP Petojo Jakarta. Titing nomor bagas. Nunga manjalo pasu-pasu perbagasan Jansen Pakpahan ruas ni GPIB Pelita Jakarta, anak ni Amata Richard Halomuan Pakpahan, tubuh ni Inata Doharni Borus Mangunsong, Dohot Margareta Aprilia Borus Sormin. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, Boru ni Amata Jonker Sormin, tubuh ni Inata Nora Elita Boru Panjaitan. Nungga manjalo pasu-pasu perbagasan di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 di GPIB Pelita Jakarta. Tuhatama nama masuk Parsaripon Nasida, Gabi Parsaripion Nadenggan, di tonga-tongata Tarlomobi di Joloni Tuhata. Ruas Namoding. Sada, nah di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024, nunga jubolo boding sahalak ama Robert Hutapea, umur 70 tahun, hina baluhon ni Inata Tince Boru Napitupudu, alamat Jalan Tegal Ambar, RT 03 RW 10 nomor 54, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit.
Tuudean di hari Selasa 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur, Paduahon. Nah di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024, nungan jumolo monding salak ama palti sinaga, umur 70 tahun, hinambaluni inata Duma Boruh Tagalung, alamat Jalan Pemuda Tolu, RT 12, RW 02, nomor Tolu A, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Tegalan, tuudian di hari Rabu 30 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Patuluhon, nah di hari Senin tanggal 20 Oktober 2024, nunga jumolo bonding sada danak bawa, marojahan pardomuan marpaung, marumur 57 tahun, anak niamata Raden Marpaung Nahinan, tubuh inata Dewita Borus Regar, alamat Jalan Cempaka Putih Timur Onom nomor 10 Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Tuudean di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Paupaton, nah di hari Rabu 30 Oktober 2024, nungan jumolo monding salak ina Rilen Nirnani Sagala, umur 56 tahun, hina baluho niamata Wiliarton Saing, alamat Jalan Kayu Manis Walu, Gang Salam, Sapulsada, RT 17 RW 0 Walu, nomor 104, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Manis. Tuudian di hari Jumat 1 November 2024 di TPU Menteng Pulo, Jakarta. Tuhata mana mangalion gogo dot pangaplion di keluarga na ditininggalhon. Aka pelian dot aka udut ni babua tajahama di harta sikting nang pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaun aka sipet bota bain sangap di guarna. Songoni matik ting di huriata minggiu sadarion horas. Dengan
dameni debata na sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas ni huria do paralado hakapipi Rawamangun nahina holongan. Dorakso hujaha barita nauli na naing mamakulingi hita di mingguta sadarion na tapaubuk tu parningotan di hari reformasi na maca rikot di hajol maon di Portibion luasamu majolo au pasat na mangiuton tuhamuna saluhutna. Parjolo maulate pinasahat tu parhalado mariti padida resort ala di perjalanan laut tu sidang raya PGI na di Toraja mamukasian tanggal 5 na di Bonaido sidang MPL PGI di sakapi rohaku asa marjamita jolo au di hakabibi Rawamangunon aladung ipur sau odo perana marjamita au di son ido te karuas na burju sotung manarita par Rawamangun naraku buasa hutahi tuson dung di minggu nasalpu di huta-huta alahu boto takas hira berjasa do hakabipi Rawamangunon tusado hakabipi marite ipurus taon ala dina tapadalan sentralisasi Parapengon mamuka sada Januari 2020 hakabipi Rawamangun do pemuncak na uduk tu na taputuson tu sinu digudangi tepuk tangan majolo di hamun saluna tada do marparbue uloni tuhani na pinatupana marhiti akan abosona sian tiki na salpu satu nuaing akan naringgan-dinggan do tutu na masa di pamasa di bata alanima sian asarwaku mulai temada kamang dota makenang masa halongangan bolun dia KBP jala bagian ni halongangan ni parsi dohot KBP Rawamangunon sepata rodo iluku adong do sanga mando sehat lukukon dang mardalani sentralisasi HP nga 2 tahun mardalan tapuji tu hatta alai mulai atema dia musaluna padua hon dina masuk kau nak kisyat jolo migor hubereng na tutuai amang panggawian terhujalang idu teh hira pardopan nai mirip alai idu pe hujalang na tutuon dungi dung hudulau di julon ubereng tuhamu isok kape amang Profesor Otto Hasibuan dot inang ate na baru dope dipabakit presidenta gabe wakil menteri Menko untuk hukum dan HAM adorakso dilantik na sida hu telepodo ni ana mangon alai dang diangkat dungi huwe ama ibalo samangon malate pung tangi akonau asabui hula uloki jadi amang na burju siasat doa KBP eborus tamando selamat mada margugu amang membangun negara tahun bisan dilihat di batado pe umur nagajang kesempatan mewakili huriat tadi sordo amutong ido te songon naso sudi mando ido kan ido mewakili sudi hami hakabibi manangnya koko amang talungubi hakabibi Rawamangunon lasmarohata hakabibi ala diabosi dobe hita siap pergijang satu partoru membangun Indonesia dengan semangat hakabibi yang reformis hamu kadongan tabima sian hami saluhut uluatta na sabulan nari nama mangula ido sabulan nari
ngasai upai maima sahat manian Desember tanggal 2 jala tanggal loba anu pasahat malaporan sidung mau loku istirahat mau satahun naro dungi pensiun mau pasahat utama tu sudut no poso manguluhon aga bipio barita nauli na naing mamakulingi hita imana tersurat di Evangelium ni si Markus Biddu 12 mamuka ayat 20 sahat rodi ayat 34 songonon do tersurat di sini. Na di begesi boto surat sahala do nasida nama sialusani gebero maibana jumonok dung ditadda dengan nialus ni Yesus disukun maibana dia do patik naum mangat sian patiki sudena dia lusi Yesus maibana di Roma odo patik naum mangat tangihon ma ale Israel Tuhan sasadasado Tuhan debatatai jala haholonganmu do Tuhan debatam sian nasa teatem sian nasa hosam sian nasa roham dohot sian nasa gugum ia patik paduana odo haholonganmu dodongan mi songon dirim patik nau mangat sian naduai dangadong jadi dido si boto suratima tu ibana tikos do dido koko guru hobar tu hasitongan sada do debata jala dangadong na asing dukon ni ibana jala marholong ibana sian nasa teate sian nasa roha do sian nasa gugu huhud maka holongi dongan songon diri iba umangat doi sian saluhut aka pilihan situtungon nang pilihan nasing pe dung di bege Yesus patasna maralus ninna mamando ibana daksa dia dauho sian harajaon ni dewata olat ni dangadong be nahum roha pasukuton ibana ido sahatna hamu kadongan hupatu jolo majolo marpangidoan ala saliot do iba marjamita iko gumajang man no jamita onate buido kan molo di son somalna 5 menit kan torsidung ala yang gosat salion ba molo tung targajang unang jo tor gesek-gesek kamu pak munate ate hamu kadongan hujah do takas 5 musai epistel tanakin na patorakon taringot tu tonani si Musa tu bangsona ibaru di palua sian parhatobanon jaladung majalo sude patiki Roma ibana manonahon asa diula nasida patiki jala ditabai dohot koma molo diula patiki asa gajang umurmu sonang roham marhuma tabuna gajang umur molo dang sonang roha baru lam torop situtu hamu dungi Evangelium Mateusi Markusi laho mangodolhon duasa ima makaholongi debata dohot makaholongi dongan jolma songon diri niba holani ala sadarion taingot reformasi marsangaja do dibain HKBP turpukon di bagasan dinama taingot dope reformasi ima naman dop dangalani tigorta ubainna malua hita
dangalani tigorta ubahenna dibatigor hita, dangalani jagotta ubahenna dibasu-basu hita, dangalani sitokta alani asini rohana. Asa dua patik rayai dihatahon dijamitahon tuita sadarion danglaho asa molo diulahamui asa alai dihita HKBP Huria Protestan tapatupa ulau ni debatai ala nunga di palua hita tapatupa lomo ni rohani debata tuibana do tudongata jolma dang asa di basu-basu hita alai ala nunga di basu-basu hita alani huguari majolo satokin akadia ma siala ni na ikon tapatupa ma ulau na dinggani dang asa di batigor dang asa di basu-basu alai ala ni namang yuton parjolo nunga tar basu-basu au hita hoina nunga tar basu-basu kurimangin na suguk buti tahun sada sia onom sada 2 tubuh sada Januari adorak soi danga dongau una suku kamu di dia ujui danga dongau dobe dang jol mau I was no one nothing I was nowhere alai marhite inoku di basu-basu di batango lukon gabe adongau terharu doau ai tibu do moding inoku baru bardedi 5 tahun umur molo sadong inoki danga dongau molo danga dong amuki danga dongau nak pepogos amuki nak pepogos inokui ipas sikolau nanget boras catu be na gudang gulok na di kobu na watong icampur maun dohot jagung ipa godang-godang inokonau ala di ingotibana nunga di leon de batango lukon ikon denggan urus anaki nak pebogosau danga dong disakapi inokuhian nagabe borsnya gabe beau alai mah hebat ni de batamar itu inoku do amuku pagodang-godang au pasikolau dot akka na asing di parade tuhani imatulaku tamak SMP au danga dong boy marsikolau mar Said bapak Roma tulakon tak sekolah berei benoku hubung matu siatar upa sekolah mai bana dak tu SMA udah bah akamang do tap kainang di pamasuk tulakon tu pendidikan guru agama do HP tu SMA hiat doau prof usakabi asa gabi tu polisi nian Polri kan ganteng kan boy do gabi Polri hian itu kan, itu usah kabi dah bah. Ala itu pendidikan guru agama swasta muse. Jalasiani terus di pasu-pasu di batau, di jagayau, di pasikolau, satu eporsnya KWP na sidung ma hula, omma pasu-pasu. Moloho amang na tutua, lubi sieni du berah. Si guaromu pasu-pasu ni libatatu hajol maonon dang sempurna full of sin the moment we were born we were sinners alai Roma pasu-pasu na dumenggan muse siat Tuhani nakpe pardosau di balua ibana marhite mudarnya anakna Yesus Kristus gabe naung di batigo rau boyau langsung martangiang tuibana so marhite akadatu bolon langsung tuibana ayununga dibuka di bata bung-bung dalan tuibana marhite pengorbanan ni Yesus Kristus Amma serenai sialana na patuluho ni ma nunga gabe anak do boruni di bata ita pulikian dohita dang masukian halabatak tupunguan ninda badia
aka anak dok boru ni debata. Alai dung ro barita nauli. Sudehi ta nong terdiri tu bagasan goharna. Nung ngagabe anak dok boru ni debata. Masainang ida dirimi engkau tidak sederhana. Engkau sangat mahal di hadapannya. Dia menebus hidupmu supaya engkau bisa bersaur marsaur dohot ibana. Dakolani ucata tison. Nungagabi ibana si parmahan nguluku. Nama nugi honau tu japalan nalomak. Nama jagai todiku maralaho nakatodi na hodar. Masih bahat akatodi na hodar apalagi tong opuku datu bolo do. Gajang ubutna. Iro ay mangarato lari nasida do opuku sian sigaol. Tugobus mamolus hutan mengelak kerja paksa rodi Jepang. Alai dibuan opukom ma sian sigaol, buama sigaol ate, sigaol na godangan isi do utata to sigaol. Tiki dana kau amoku nang penga Kristen satu ngastonga robe ha Kristen onna. So dia i duru ni jabu nami saya di suat toniwana do bulle menjagai jabui. Ai du bera di boto ibana sian opuku. Hebat do puki. Masanga mate ngai buan tudian mengulum se judian. Ima hebatna datu bolo no pukon. Luar biasa doa sini roani debata pahopuni datu bolon gabe porus ni. Napa limahon. Nunga dihita hangoluan na manok tongi. Dang holan ditiki na nengro mamuka sonari nunga diho nunga diau nunga dihita hangoluan na manok tongi. Ido na dido apostel Paulus mamukan waeng satu na nengro nunga dihita hangoluan na manok tong asamang unang pamurhiku bohim molosongon nadong tantangan turnimu bohimi nanti apalagi diangkot-angkot tahun 90-an di Jakarta doau mar metro Mayasari itu kan ala jojo ma metro sian pasar Senen turamangunon itu teh ujui. Kuwereng ma ai huboto hira gurang wala bata ramangun nora kuwereng buhina nirima buhina ka. Hape nunga akanau di lehon tuita hanguluan nama noktong. Alai balik sama ala ni halak Kristen Batak manak turia ibana lao dang mabiari. Anggona jolo tahun 40-an, 50-an, 60-an tu DKI Odoro. Alai mamuka tahun 75-an pertengahan 80-an dak tu sonro nasiak kitan. Tu dia do. Tu Riau. Tu Jambi. Lao do aka anak do boru ni aka BPO tu hutani di sido mar minggu-minggu membuka hutan. Dangarong dibuang manangaha gabe nuaeng napuna porak kelapa sawit pinomat 20 hektar salah. Jalan mar arta nasida boi pagudang-gudang. Ala dihaposi ruasnya KBP manang tu dia beau ala debatai nampuna saluti namar gogo hasturani ido mandongan yau nang di dia beau. Apalagi para ramunon ingot tamu kamang na tua-tua tikiru am tu son kola salar pendek itu rai buka menti. Walai nunga mamuka seni ngamar sikolai borum poparamu tu Amerika tu Jerman tu dia ade itu teh Oma pasu-pasu nang sahat tu hita alani akaon oleh parpudi sadanai nunga di pipe baru ngoluta. We are no longer old men and women, we are new men and women. Nah di bagasat dirita adong na ginuaran na bagas joro ni di bata tod dini debata mian di bagasak kita na menjagai hita toktong paingotok kita marhita nama makulingi suara ni hati kita supaya ketika kita mau melangkah yang kurang baik dia ingatkan kita sehingga hucatat akamang do akamang kenang bahado masuk penjara di Indonesia on
Mamuka zaman orde lama, orde baru. Otik situ tu doi. Ruas ni HKBP. Amin. Ido otik situ tu doi masuk. Melotung adong na masuk. Robat ditai menawarkan pengampunan dosa. Jala sadarion maludung dibigi hitan non jamitawan sa mautong tu jamita marhadumuan tu ulon na badia. Omma ala. Ido HKBP. Amati amo kadong ada di Facebook, di YouTube, nga berseliweran, nga rarat akan jamitan, na maralo tu ajaran ni reformasi. Ulaon asa songonoko, ulaon asa songonoko, ulaon asa songonoko, ulaon asa. No, be careful. Aku kebetulan ketua nih gereja-gereja Luther se-Indonesia. Kami menyadari banyak sekali ajaran-ajaran yang berseliweran di internetisasi. Naso sa urdut bedot ajaran nih Lutheran. Maka pada hari ini saya memohon kepada ruasnya HKBP Rawamangun. Ingat akadenggan ni basa ni Tuhani tungolum. Molotuk pedang suk-suk situ tu. Alai boy doho mangolu. Boy doho pas sekolah gelengmu. Boy doho. Ingoti sudah alani sudah Roma Patik Rayaon. Patik Rayaon nakin amo kadongan dua. Sadaima haholongi debata. Nah menarik pakai kata yang luar biasa, ada 4. Molo di padan nerobi tolu dohata. Sian nasa titik-titik di sada musai tolu. Alai di Yesus itab baimana sada. Omma nabarjulu. Sian nasa ate-atem kardia. Sian nasa ate-atem. Baduahon sian nasa dia te Hosam di hata gorik syuhe sian nasa hosam napatuluhon sian nasa roham diaunias dugi napatulu nawabaton ni mas sian nasa gogum lengkap sian totalitas ningolum haholongi debata. Nuai ngusukum matuita di bagasan pamilang-milang yoku bahasa mahataon nuaeng mama kuling hami ruas ni HKBP bahasa dipangido hita dipaingok musa hita na ikon haholongota debata sian nasa ate-ate hosa roha dot gugu lo samu majolau mat panukun tuhamu lau mangarimang-rimangi. Surau do atas suraon siapa tahu surau do siala tongon diujuni hoamang do toinang asa manoban asing surau do hubereng majo sian manang piga ala sian tarutung do oro siap peraja jonok do si tu Tapanuli Utara humbang kabicaran Samosir jojo 2 euro laut tu Samosir di Samosir nunga tubuh muse panobaon tu aka hasipilebeguon kurang do ruas tanah meret tu si dakolan namian di Samosir alai doh do namian di luru ni Samosir ulur topu halahi rosa 10.000 halak ngamanoba si pilewegu muse lawau tu mata niaik di si ngai persembahkan di si aka si persembahonon. Adong do HKBP ruasnya HKBP Rawamangun na lau tu Samosir patu bayi daong kan. Adong do tiki naing calone porus au ngamar HP au Roma sada WA tu au padita molo naing eborso beta lau tu dolo pusuk pitan
Ngapa dita diujuni mana? Tu dulu pus buat. Tapi biasa boy lolos, monang. Inatong. So di dua lusu. Amang. Ayau tano nabadia dia di jabukot dua umar tangiang nih. Torsomai. Adok sadanai ruasta Kristen namando. Amang karipin nami asa bui gabi porusam beta lau hubuak ko apa menanggung tiketmu tu Jerusalem asa disiho martangiang asa lulus saut gabi iburusin na ai diau niku tano nabadia ima salib kasih niku to tu salib kasih do martangiang do salah profesor Jerman tang mau nangujui alai satu ngaya lusi dung obat tam mengihu pe gabi surau doa dong ruasnya KBP ramangunon natongon mar ningot dina martangiang ibana songon bapak tuaku di siater nong monding nong dido ale sumangot niopu na parjolo na paduahon na patuluhon na pawabaton pasu-pasu jo anak kon na neng lao sikola tu Inggris dongani mana son ijo dope sumangot adong ruas taison situ nami dia ke situ adong ruas tanah songon ni dope songon asotara lusan ni situ mungkin dang dicek adong molo adong roamon tujolo ngasanga songoni roamu tujolo perjamuan kudus bisi maho mangido hasesani dosa alai na modern olompas maron tu paramangun songonon tardidi do ibana dia KBP alai dang ringkas bemar minggu mamuji de bata lu jadi bemar minggu mananggo modu miba sampai jam sada soalnya birani alak Jerman 30 halak nama romar minggu mamuji de bata do akadonganna molora mangunon terus do gok hate 5 hali hate ite permusik nami gok dua te ati na dang tu de bata tapasahat akala kata adong gosada na tua na makatai do tahu di hotel na pinajonjong nasida imamang situa hawe utahayan di Samosir isi hamu nokya marborngin disi mulutu Samosir hamu una kolatu na meti hamu marborngin tong di La Versa hotel bintang 4 di otang amang imau tu sada kamar di lantai paling atas maka tatai ma di tempat ni mana molo si mana isi mudum di do ibana songonon burus dami molo au tiki poso au dina mangaratu au dang adong nanggo sare keluargaku na mangurubi au sikolaku berang adong alai dina nang hupatupa kauloku dang na pinatupa ni akau puku hubain alai hudok do tutuani Tuhan nyon neng uloku molo lomoro ham pasu-pasui molo dang lomoro ham otapi ima torus hubain burus nami iduban na songono nau boy sukses biado para kebira mungon molo naeng mengejar doktor mengejar menjadi pengusaha yang hebat apakah engkau lebih dahulu bertanya kepada Isema si pakulingoku di Portibion manang baliksa de bata sobba pangiro tiban Tuhan naik kubaen sonido kamang nahu alami dinahu wonai manguluana KBP tahun 2021 Desember ujung naik tahun 2020 nunga migor huboto marutang HKBP 100,7 miliar tu akan sudah gogona tutupon ni OJK mai molo dang tagarar pro mau tu Tuhani Tuhan odo pargogona suatu dosan buka madalan ono bulan awakamang terus martangiang manogot ni hari sajom 2 jom alai hut karejo danggo 2 tahun lunas ala huhaposi ibana dak tunasi ngau alai memang upak kulingi amang lu binsar upak kulingi aka amang nasi ngete
Adong mando, sianaw na saon. Dak kaya masai, di sado akabibe, song nileleng na. Alayala sudah hita marhaposan tu dewata. Selesai dalam kurang dari 2 tahun. Sudah akabibe marlas ni roha. Nasohea hian huiri pami Tuhan. Alayala debata pergugu naso tudo sado. Selesai. Song ni matong. 58 tahun kita menakabi asa sadama hita mengurus efekta saboi ta tongo sa kaparbarita nauli tua kahuta na suhi na buni jala boy hita manongos parbarita nauli tu luar negeri tabay masentralisasi para bengon maol doi alai sau napatuluhon postmodern bahaya postmodern tu pangidon ni dewata haholong yaw imana barjulu sotung maon ngagabe tanot ta dewata ta sotung naon gabe dewata tabain parna puna atta sotung tabain huwasotta gabe dewata ta tatiru maso na binain ni akau putta na parjolo gabe karisten kurang tanona ala nunga di idaibana harajaun ni beta sahat artana sumurung dui ahana dibutuh kamu akan misionari sih asa woi jonjong gereja ba melubuin yan partabahan nyon partabahakon di leon gabi jongjong gereja unang mata tiru akapoparannya kau putai nuang ngamulai di do dan sitong opung nami mangaliat tanon ikon buaton nami museon ngagabe di pardebata tano puaso amo karongan kan nang pensiun nang sidung loku tergoda tuang ibu ruson ay sude ikon diserah terimakan termasuk mobil na ipakai burus Yehudok maturapo MPS semua inventaris harus diserah terimakan unang ho pakai wasokku saya mau mobil di awat itu kan no Roma ke MPS baru rapo kan selesai. Ayah no mobil no pui. Bah, ngarok ku tabung-tabung bah. Niku. Jangan saya pakai kuasa untuk kepentingan diri sendiri. Baru nabar pudi. Debatan yang baru di era internetisasi, artificial intelligence. Mungkin kamu ngai jahamu buku ni si Harari. Homo Deus ima jolma gabe debata ala ngasong nipis tar ni jolmai ngaboi di bani mana artificial intelligence na di sakapi boy dao upistar sia jolmai tak kola mambai jamita ngagudang ka jamita di surato na kapadita alai di takosian nabi nani artificial intelligence ate anggo ami do padare sota dak pola renungan sendiri do artificial intelligence mando ala ngapi star jol maon we do not need God anymore kita tidak butuh Tuhan lagi mau lomar saya tiba na balau tu rumah sakit nadong rumah sakit Columbus ade Carlos dia mesti mau lodang tuk bison lau tu Jerman lau tu Malaysia lau tu Jepang dang robesian ruas ni hakabe Rawamangun tu dewata doau parjulu Roma ibana sahib mon dak tolak di Jakarta lah mau tusan artificial intelligence mando dang rikok bediau debata ini debata yang baru sampai pola dong bawa na jatuh cinta kepada perempuan artificial intelligence jala ala kenyataan nadang boy bunuh diri bana ngagabe dewata artificial intelligence hatawun nizol mai ngagabe dewata na au posero aku teh Indonesia akan menjadi negara maju 21 tahun lagi mudah-mudahan amang Prof Hasibuan yang lain menapaki supaya seluruh rakyat Indonesia akan menjadi terberkati oleh Indonesia emas. Ala di partikian songoni sotung masa songona masa di Eropa. Dang bemar debata.
dang be diandalkan dewata. Marhuria be, dang marhuria be. Kadang gak ada huriata, kamu kadongan ima di Rhineland, negara bagian Rhineland, ibu kotana Düsseldorf, Rhineland, Westphalian, Düsseldorf. Naing ditutup palahima sekolah teologina, naing ditutup, puasa, dangarong behepeng, lau manggarar, aka profesori, puasa dangarong behepeng, ngaharuar ruas, sian huria, puasa gararokku, pilihan tahun ima marhite pajak, na dibuat pamareta, song gunana mediau, song begunana diau, dan songon bangson di debata di pada baru namando, ikon pelehon ommu do asadong di simalim, rutin martangiang, rutin makobasi ulaun di huria, asa boy tarpasu-pasu ruasis, gari raja ni Babel mando, asadong di tangyakok kita, leho kamu, leho, dangarong di sibe, marfogos huria, mulai. Adong par Rawamangunon songoni nga dang de batabe di pangasahon alay nunga hatawonna alani kasukuton na de surau do di do de bata tu ita sadarion haholongi de bata sian nasa ate-atem sian nasa hosam sian nasa roham do sian nasa gugum. Manat kita mamereng hatai, hati-hati, semua perasaan di situ. Sotung hona sahid, saitado nomor dumu tu hati-hati. Lever, ala dang hibul hita makaholongi, au hibul dua, roh aku maholongi dia dang arong sahid di pamatakon. Puji Tuhan, amin. Nakpenga ono belobat, kena pensiun. Sehat, memang marlange doa. Profesor marlange do, mantap. Anggo amang panggabian marlange do, marang marisa do. Imasada, makaholongi di bata, ate-ate. Paduahon, hosam, dungi, pisihemu, pamikiranmu, habis taranmu, sude, leon. Laho makaolongi di bata alai terungkap manoni tu pati na paduahon haholongi dongan mu jolma doson dirim na parjolo majoate unang majo tado haholongi dongan mu jolma usukku majo tuamu ruasnya kabe beramongono iya haholongi hodo dirim cek iya haholongi hodo dirim nang ditobus tu hatai macerga tardokodo dia holongi ho dirim HP aka mahasiswa dang dengan marsi ajar hola begadang sampai jam 2 pagi bangun jam 11 jam 12 mata anape marara dia holongi ho do dirim mau lo marjuji online ho unang tersongkot tamu cek hami do akan neng calon pelayan di AKBP marara si malolong na berarti dohot juji dia holongi ho do dirim molo marjuji online ho. Dia holongi ho do dirim molo pacarmu lebih dari satu. Itu. Habis bagi au ti sekolah di STTKBP molo panres tahun dak pola songonau mana. Adong dope diantara. Adong dodong aku di si mamuka jam onom ngalau martadang hari Sabtu. Sajom di son, sajom di san. Ido sampai molo neng ujian bayi takko mah catat aku asa boy lulus ibana sampai neng latihan marjamita jolo di numiana whisky dia holongi hodo diri molo songoni salinai no bagas amu karuas ni AKBP di son dia holongi hodo dirim molo dang marsi tutu hita parade aka gelek tai asa boy gabe tokoh di bangsa Indonesia ke depan hamu akamang songon akadongan aman adong di silidung doamu
Dia holongi hodo dirim molo holan markartu do ulommu di labo mamuka sian hehe sahatu botari hape ina mangula salo jalojana dung mula sian hauma mangalopa dobe manapu dobe manuci dobe. Dia holongi hodo dirim gak bedang tugu keluargam pasikolahon gelengmu minim hebengmu. Unang jota hatai holongi dongan mujol mahabe diri pedang dia holongi. Alai masuk manuaing taholongi dongata. Kamu kadongan dijabu. Biar wakama na burju, molo kotor jabui, di sapu hodo jabui asa unang palu jauh inai. Molo kotor piringi, icuci hodo piringi, manang dangbe, holani inai ma, ijo inang kopi, nga mau asau. Tuhor jo amang sigaret, nga habis sigaret tu. Kamu kamay tak soni rate. Onggo kana tutuon nga salpu itu banna sehat-sehat na sirete. Onggo na julu. Adong dua kadongan tong. Hucek tong, sada dua. Adong dong aku pedita tong, pelaku kekerasan terhadap istrinya. Suatu ngarong ruasnya KBP Rawamangun pelaku kekerasan tu gak bedi do inaima mekel di si hatoropan tangis di si habunian. No please dina hehe amang manuguk nai tor di haul hodo inangi sona jarang inaruhnya kain hati jarang molau dah bah hidup bana songoni bagak ni hasyakon. Selalu ku peluk dia pagi-pagi. I love you, I love you, I love you. Ido sukun anon. Roma ruas tatong. Kok muda kali istri porus ini? Kok ganteng kali porus ini? Apa kuncinya? Au makaholongi hasyakon. Malo martokar pahami satokid do. Dungi selesai. Dia holongi hodo hasyam muamang na burju. Ngai lihat debata ibana tuh ho. Dia holongi hodo ibana. Apalagi nong Profesor Hasibuanon ngasibuk menuni mana tuh wakil menteri kan. Suatu dia holongi dia. Emang dah. Tiup tangan naik, tiup tangan. I promise you nih muntong. Itu. Jadi kan porus tahun nasibukan obat tahun on. Alai saya tidak pernah lupa bangun pagi. Sebelum turun dari tempat tidur, wahal dua siakon. Memang pagi-pagi opar julu martangiang, pukul obat, dungi Roma ibana, terwahal ma ibana. Itu toh. Dia holongi hodo amang istri mi, bain sohoni, unang tiki pacaran luar biasa. Apa iba tu baho, asal mari do imana? Yes, I love you. Apa dungi, apalagi ala wajah ni paru puata dimakan makeup ade. Kan gabe na bagakian gabe urang bagak tiki mar makeup do perempuan sudi bagak alai dang molodangi dang bagak be mana tuh sotung dang dia holongi ho ala nunga mago bagak ni buhinai sotung dang dia holongi bana ala dinahe tor manglopa inangondak sama marsuri bana ama ruan ya syakon no ima sada dijabu. Alay unak kolan tu amade, hamu kainai. Alay ngom malo rahmu majamitai dirimu de. Majamitai dirimu. Unang tiki diwonanai, tiki mesra-mesra. Tes setiap pagi on time. Sarapan setiap pagi on time. Hari pertama menu A, hari kedua menu B, hari ketiga menu C. Alai dung moru sauti balajoi. Nunga asing be menu menurun. Gabe marsai rohama amatai. Ay masjid manirako subuh dia ka bibi. Konair bibi do. Ay tole mati na umma so tu nin namatai ala dang songon holong mi. Tudong mi ditikki poso nuaing. Apalagi ngasai udok tu nang wonda ba. Inang
Sebentar lagi aku kan udah 65 menjelang 70. Baru non buama dah bah. Nggak tumua nak pe olahraga ulu don nggak ulu tuat ijur ni bawa songonon so sadari ba so tutor di pada hosia nawat ni kutong kan molo dunga songona dang margugun so tu ineng nengi hoau ni kontong neng ni ina na tabawa begeo na layat sit di roha ido omma dia holongi ho do manang ineng nengi ho terus sadari neng nengi dang 10 100 ulo tinangokan saya dinang unang terus neng nengi au tongon mamikiri na bora tau saya neng nengi ho terus mentong kan na patuluhon hamoka naboso hamoka naboso sudut naboso you do not exist without your parents dangadoko molo dangadong na tua mi sotung dang di patu duoko holongmu tunasida sotung baliksa song nabi nain ni aka sudut milenial nuaing terus tikina holanna mar dangarong bitikina maniuk among nai do inong nai gabe tu matangis may bana akan ato rasmi please hata ni debatan mando haholongi do ngajon mo parjolo nato rasmi leon tikim marsikola udah bah di Singapura membuat istulu marsahib mamuku ala dangi pabua tu au ala ni holong na tu au molo babua no terganggu mersi ajari anaki topu mai mama moding usukuma inong wasa dangi pabua ho tu au na marsahib babon ido ibana unak babua sotong terganggu mersi ajari rima holong ni na tu itu hita alani tiki marsiajar do peho dunga dong usaham na met parjolo migorlean hasil pertama tunatorasmu hasil pertama gaji pertama au tiki padita mulai majalo balajo 250.000 do ujui tahun 90-an torhutongos doi tuamuku wesel pos coba lakukan yang lain-lain dengan prakarsamu supaya orang tuamu itu berbahagia. Adong gak usah dede dia doi naidok nai. Na molodung mate au. Agabe Roma komposernya lah Batak. Nama mereng, dung namodung na tuon, itortori songguna ni, tiki mangolu dei bana, molo dangarong be podomanna, bain podomanna, unang tortuguna dung monding be jago, molo dang boy be bana, tongos asadong perawat menjaga ibana, mengurus ibana, maka holongi, there is still time, molo salilingon dang di patu pahoi, Roman no tujolo, Tuhan ngasongoni dosaku. Asimarohan salpuhon sesa dusakon huu bape tutikina nengro masa denai tapi itu masih keluarga kecil ikut berpikir besar doh hita hujah manakin hamo kadongan pangajarion ni Martin Luther mengajari songonon dung di do ibana sola gracia dan seterusnya. Dipikiri bana mah, beharo bayanon nyala Kristen maka holongi na asing, Kristen atau tidak, yang baik maupun yang jahat. Roma ibana dijolonya ka kaisar, paus, di do ibana mah taringot tu isedo halak Kristen, jalom ma ujahan nanon, maka holongi dongan, di do ibana di ata Inggrisna. A Christian man is the most free of all, subject to none. A Christian man is the most dutiful servant of all and subject
to everyone. Hata batakna. Sahala Kristen ima nau bebas yang saluhut. Dangu duktu manangaha. Sahala Kristen ima na poso na sumurung ni saluhut halak. Jala gabi hatuban ni ganub halak. Ujahai manghihut pangajarion na ima songon dia dalata makaholongi na sida patupan nasa na dinggan tu halak. Dalam kerang kaido amang prof. Hami manangnya koko amang prof. Asa Indonesia ini karena salah satu syarat untuk menjadi negara maju adalah kita taat hukum. Patupa mai. Asa sudi marhite amang raya Indonesia dilindungi hak-hak hukumnya. Jalan marhite songoniro tong ulomu inang manangaha di ulaho. Patu padinggan isarana. Molo mar 33. Mar 33 haro na metite di pasar Seneni. Ikatore adi. Nyon jambu do nasing. Unang kotor-kotor bain jabumi. Yes bain. Unang moloi bere ko songon na mamoraon tertiboy be keluarga na. Kan itu? Manang molo songon na pugosi bana. Songon na ipamalmol ho asa unang ituhor. Manang songon parparapat na somal tahatahon. Igijang nai begek ipamasuk ma ape sa dihuta ngabusu. Dang subject to all ho. Dang gabe hatoban ni molo pegawai ho. Au ujaha. Hu tonton YouTube na benani amang Marwarar Sirait. Surat di Paruar tanggal 22, apa baru masuk tanggal 26. Alanya ada sotung do pegawai-pegawai di kementerian tidak subject to everyone, tidak melayani semua. Harus banyak tahapan-tahapan birokrasi. Adong do misionaris dong aku di Medan. Nang mengurupi Aceh doi bana, marhitena mengurupi mendidik rakyat Aceh yang di pedalaman, perlu izin sosial dari Kementerian Sosial. Nama olan haluar izinna. Terpaksa ma ala solotau tu inang Menteri Risma Ujui. Hu telepon ma inangon, Ibu Menteri ada kawanku begini, disulit-sulitkan. Katanya lagi naik haji kepala bagian itu. Oh, sebentar Pak Ibu urus ini. Toriban ma dang gok sajom haluar. Songon nabinannya karong aku na di Jerman do, tiki mangulau nian di Jerman Ujui. Maaf, tiki mangulau di Jerman. Aku kepala satu departemen, aka staf di siala Jerman. Adong masih ada stafku. Baru mula kausian Afrika, terorong mau laun. Upasa matu ibana. Frau Blomberg hidup warna. Nyonu laubah. Saya dia liling mabui benomon sidung. Tarsonggo tau dah bah. Satu ngajom selesai. Ini mana? Apa molo roi bati kator pus AKBP. Hulian ulaon, hubuan hepeng na hubuan fundraising. Saya dia liling sidungon. 2 bulan opung, 2 bulan. Hubuan fundraising itu stasi misi. Narong di Pulau Rupat. Roh hepengi, ngaro hepeng na. Pajongjong doon, pajongjong, olopung, pajongjong, saya dia leleng mon. Sabulan opung, sabulan, duk sabulan oke, sabulan. Ucap musa ngasidung, dang gope opung, adong nyon, dang warna sidung. Kita tidak melayani sebaik-baiknya. Sebab kutu ruas ni HKBP Rawamangunon. Bahasa HKBP itu gereja yang besar, dikenal di mana-mana. Makanya di degan gereja sedunia, Epurs HKBP diangkat menjadi komite sentral. Dan dari komite sentral, Epurs HKBP diangkat menjadi permanent committee untuk consensus and collaboration. Sada sian saplopat halap. Dungi dinama katai taringot tu bagaimana mendamaikan Israel Palestina diudangau sada sian sia halap. Alai Epurs HKBP. HKBP. Ano mo lo isuk ko amang naposo. Kamu
Kristen? Iya. Di mana gerejanya? HKBP. Oh, top. HKBP itu top. Dimanapun dia bekerja, warganya hebat-hebat. Asal ada di situ, semua pekerjaan selesai on time, malah lebih cepat. Dapat dipercaya, dapat diandalkan. Ido satu sonari. Ido teh. Sona sosuri. Kita berdoa, berharap bahwa melalui firman ini, haholongi dengan mujolma ala nunga bebas so alai subjektu naposo ni hamba ni debatado tuna asingi patuba nadinggan jala itu nahula sa periodeon 4 tahun singkat tapi HKBP maju pesat dalam 4 tahun karena semua dari atas sampai preses pendeta resort dan seterusnya bekerja sebaik-baiknya jala imate holani ise masya kita namando amen tu jamitai sudena ni do ni purusi dang salau ise do ganum do ramando ni mote Tuhan hidupan na di do Protestan Luther iya halak Kristeni ikom botona do namang yuton simul justus et peccator. Pada saat yang sama kita adalah orang yang dibenarkan, tapi pada saat yang sama kita juga adalah orang berdosa. Karena itu ketika engkau terjerumus, ketika engkau jatuh dalam hati dan pikiranmu menjadi berdosa, bertobatlah setiap saat. Ima ajarata. Alani usosoi tu amonon Roma tu ulaun nabadia. Asa dinamula konosya gereja dohonom mutu di batama oleh atema Tuhan ngatung takas huboto hatami alai huida hu refleksihon hu bilang-bilangi diriku ternyata dari 100 harapanmu aku masih di sini maafkan aku tapi bisa sebaliknya terima kasih Tuhan dari 100 yang kau harapkan ternyata oleh karena engkau memampukan saya sudah 120 kupuji Martangnya maita. Mulai hati malai Tuhan di sobaro nami akan nong tinubus mon di hatam. Di pangidoho hami maka holongi ho sianasa hati-hati hosa roha nang gugun nami. Maka holongi dengan nami jolma dusun diri nami. Dung jolo hupa sukutuk kami nak kinali Tuhan manang na nung ngahulongi kami diri nami manang danggope ali Tuhan nasi maroham hupuji kami guarmu dung hutak kasih kami na jupang modo kami tigor hula kami do pati kerayai nakpe adong haurangan nami di san do di son jala dina huboto hami bahat haurangan nami di jauh hoko di bagasan sedarion asaro hami tu perpanganan na badiai majalo hasesan ni dosa siako alania le Tuhan romaho manguluhon ulaon na badia satu kinari luas mau naposo montong ali Tuhan manangyakon ruas ni huriamon dia kabipi ramangunon natung burju marha kabipi pola songon nahuro nakidibona ni jamitaon ali Tuhan burju na sida mendukung sentralisasi parebengon gabi parsidohot na sida manongos parbarita nauli tu Afrika manongos parbarita nauli tu suku-suku asing di pedalaman-pedalaman manongos akapartohonan tu akahuria na mepet na bogos na sotar bahet sama balajoi akapartohonan ala ni hasatiaun nasida Tuhan pasahat sebagian sian pasumi ala ni Tuhan songna didok ni hatami burju doho tu akan daulat roha burju doho tu akan manupahi ulaummu marite huriami alani pasu-pasu ma sado ruas ni huriamon di sona tumua do nau poso dope
Luas mahami manang yakon sudut no poso nami on. Asa pakai manasida di tonga-tonga ni bangso nami di kota Jakarta on. Dot di kota-kota na asing petahe. Asa boy pakai om manasida. Maka holongi dongan nami jolma. Secara khusus utangnya aku kami amang Profesor Otto on. Nah dihabosi presiden nami mengulau-ulau na duk-duk. Membahin negara nami. Sadar hukum, taat hukum, tahu badalan uhum, ramoti bana, nang akadonganna, so nang menteri, na niurupanna, anggiat boy bana Tuhan pakyom, asih maroham di bangso nami, tahi hamido di tahun 2045, gabi bangso na maju. Alai ditiki Tuhan dung di palumeho ko Tuhami hamajuoni gabi negara industri hami, negara yang taat hukum, negara yang adil, negara yang bersosial, negara yang pistar mangolah aka pasu-pasumna dong di bangsa nami. Unang matuhan loas nanggo sada ruas ni uriam gabe marde batahon arta, marde batahon dirina hotmanian nasida marde batako sasadahodo si sobbauna paso-paso masudi ulon ni ruas ni huriam na patupa kana dinggan tudongan na jolma mamukas yang bagas nasida humaliang nasida nang diinganan ulaun nasida na met situ tu satu na balga pe Tuhan asa marhite ruas ni AKBP Rawamangunon gabi saut visi ni AKBP ema gabi paso-paso tu portibion mau lihat madiho utangnya ko kami masih nuri godang AKBP na patupaon ni huriam sabulan hari hot mahami Tuhan di bagasat tangiang humana mamilit ise nanaing gabi pajoloon nami manguluhon sado huriam dohot doa mang padita baneron mana kapi Tuhan laho masuk tu sada sian uluani ibana be wasat kami matuho mololo modoroham pasau tom modoi alani ali amang da basa hot maho gabi Tuhan nami di sado HKBP ai danga dong na so mertua na martuha koko mau lihat madio di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Iyan itu hata mangarade mahita tu laun nabadia akan natungod di perguruan dohok na sumakatidakon hapor siyaon na dupe tong madohoti ulaun nabadiaon kudul di inganan nabi martangi yang mahita satokin di bagasar rohata. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramuti ate-ate doho rohamu nabi marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Amin martang yang mahita. Ali tuhat de bata parasi rohan na sumurung amanami na di benua ginjang. Asi maroham topot mahami na pungu di son. Adorang hupangan hamian non parpedanan na bediai. Lehom matod di parbedia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor seaun na mangulu di hami. Asa pos si tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus naung makokop kami. Pergugui mahami masuadaho diri nami. Asa tarihuto kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaun na mangului. Sai taiti rohanami. Asalam malungun hami tuban wagijang. Asa say masihol hami. Paimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita na pinarhamaul ni debata, kita sakap donwaing mangaton perpadanan na badiai. Ibahini tatibang majumulo manang natau hita marulaw na badia. Asaunang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan naudu roha, jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana, huhut porsea di hasisan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiai. Alayak ka na doho marulaw na badia unang bedioloy sibulis, unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan nang mula mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiai. Dibaheni tatakasi majolo rohata alusi hamuma suku-sukunon Zong-zong mahamu salutna.
Di perhatutu roham do halak perdu sahosian hatutubum. Dohot alani pangalau sion di patik ni debata. Molo di perhatutu roham dokma olo. Namarsa doroham ala dosami. Jala dipangi doroham naing melua honwaing siad dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di perhatutu roham do naro Tuhan Yesus Kristus tutanoon penguluhun perdosa. Ibana naung mate do muna menguluhu mokopo mamorsan zalamane sadusam. Molo songoni di perhatutu roham dokma olo. Olo doho manggota pon ser roham latini roha do hosom ni roha. Aku ni olo merding kedot halak na mangar sahiho. Jalanaol doho manesa dusa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dusam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk bima rohatta jalata topo tima sudi dusata ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Aizut hulau si hami patimu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohut sugut. Molo balot conommu tuhami hobbar tu pabbainan nami i. Alay alani gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehommu humokop kami. Alani ubain nahum rohanami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say se sama sudidu sanami. Zalalehot tod di perbedia tuhami. Asa margugu hami mangalo nasa dusa. Dohok mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Sa liling di tano ordope hami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jalan na mauwas di asini rohani debata. Say sahak matuhamu na hinapon na porsyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot toddi parbadia. Ali amanami na di benua gijang. Say pinarbedia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sederion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amen. Udul mahita. Mared de mahita. Oh
Atong nuaing tangihon hamuma tonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai pahihut-hut tamuma di bagasan rohamu nabi. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehi bana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parleho matua kasisian na huhut ma didok dalo hamu ma jala pangam ma dagi kudui nanilehot tuhamatean humoko pamu bahen hamu ma songoni bahen parningotamuna diau. Jala dung sunna sida mangat dibuat ma panginumani di dok ma mauliate dungi dok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mau marhite-hite mudarhu nani usehon humoko pamu baen hasesaan ni dosa sai baen hamu masongoni bahen parningotamuna dia. Atong romahamu nungaradi salutna ida jaladai hamuma dengan basani debata kuhut mahita marede. Oh
Marede mahita Laos jongjong ma. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan di bata ale todikku, jalan nasa rohaku di bagasan, mamuji goarna na badiai. Puji ma Tuhan di bata ale todikku, jala unang tung halupahon, enggan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina, jala ibana pamalu makasahit musudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardinggan basa do Tuhan debata labat tarimas jala parasi roha godang dang dibahen tuhita nahombar tu dosata jala dang dibaloson tuhita nahombar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakon na do asini rohani Tuhan debata diakana maka biari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dobe hita atong dalam malua mahitan waeng sian rimasna dungga be parpitor hita kinorhon ni mudarnai. Dibayani sai pujian ni pamangaku doho rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata olat nion rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Tatangnya koma pilihata. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silon leon na dinggan do nasa ulibasa na muli utus. Upas sahat hami masian na nileon mi tu hami pilihan nami tu ho sajalo mai gabi uap na husus di jolom pasu mai jalaramoti asa rahasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni uriam do di portibion buhai maruhan hami marite todim asalam hutad dahami godang ni si leon-leon mi tu hami asalam gir-gir hami mandok mole hati tu mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nani lehon mi ton diro di pamataku osa dohot gogoki rodi salut hartaku kupasahat itu ho naso ucatoku. Ali amanami na di Banua Gijang sai pinor badia magoarmu sairo maharajaonmu sai saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami
Songon panesan kami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Disondakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin, amin, amin. Abuyamu masih jalangan, suami istri masih jalangan. I love you nih mumusai. Tarik Jona sama Margobar itu. Tarik Jona sama Margobar itu. Bapak Ibu, ibadah jam 1 nanti kita mulai jam 1:15. Kemudian yang berkenan nanti menyalam opwi, mohon berkenan menyalam di ruangan kantor atau Lukas. Dan khusus Bapak Oto, Pak Sahala dan Pak Tupak, mohon berkenan ke kantor Panres. Ada sedikit diskusi kecil setelah ibadah. Semoga Tuhan memberkati.